Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых, эфирын иворъёс. Туннэ нуналлы элькунысь ЖКХ огъя эстӥськон сезонлы 85 процентлы дась. Тол вакытлы дасяськон сярысь ужпум одӥгез валтӥсез вал кар но ёрос кивалтӥсьёсын кенешонын. Сое ортчытӥз Элькун тӧро Александр Соловьёв. Эстӥськон вакытлы дасяськонъя югдурен пыр-поч тодматӥз тылкужымъя но ЖКХ-я министр Иван Маринин. Элькунысь жилищно-коммунальной возёслэсь ужзэ сӥзьыл но толалтэ ӟеч радъян понна шуныт но тылкужым сётӥсь 1000 объектъёсты, 10 000 иськем гумыосты, озьы ик улон но мерлыко юртъёсты дасяно. Толалтэлы умой дасяськемын Дэбес, Камбарка, Вавож но Якшур-Бӧдья ёросъёс, Воткинск но Сарапул. Сюлмаськон кылдытэ Ижкарысь шуныт сётонъя компанилэн ӝегаса ужамез. Пусйыны кулэ мукетсэ но: управляющий компаниослэн но ТСЖ-ослэн пӧсь ву но шуныт понна 3 миллиард манет пунэмъёссы люкаськемын. Та ужпум эшшо но лэчытоме эстӥськон вакыт матэктэмен. Коньывуон толэзе Федерация Кенешын но Россия Кун Думаын Удмурт Элькунлэн нуналъёсыз ортчозы. Отын федерал кат кылдытъясьёсты шаеренымы, солэн луонлыкъёсыныз матэгес тодматыны чаклало. Пумиськонын бадӟымгес саклык висъяны кенешемын гурт удыслы. Туннэ со шаерамы огсыр ужа, но выль тубатъёс вылэ ӝутскыны люкето катрадлыкысь куд-ог тырмымтэос. Кылсярысь, уноез гурт возёсъёс музъемъёсын ужанъя шугъяськонъёсын пумиськыло. Со туннэ пайёссыя нимаз адямиослы люкылэмын. Предприятиос бусыосты гыро-кизё, нош кузёяськыны соосын уг быгато. Бадӟым сюлмаськонъёс кылдытэ муосты чырсамлэсь утён ужпум. Азьвыл со федерал бюджетысь уксё чотын быдэсъяськиз. Шаермылэн кивалтӥсьёсыз со амалэз берыктыны курыны чаклало. Озьы ик ӵектонъёс вань страхование катрадлыкез тупатыны. Али хозяйство страховать каро, федеральный бюджет юрттэт сётэ, элькун бюджет юрттэт сётэ, хозяйство аслэсьтыз уксёзэ тыре, а ку страховой случай луэ, хозяйство уксёзэ уг басьты. Потому что страховщикъёс ышо, банкротиться карисько. Вот татын тоже кулэ кыӵе ке нормальный, наверное, положение. Удмуртиысь школаосын пиналъёсты ӵукнаосы дунтэк сюдон азьланьтӥськоз. Со понна элькун бюджетын уксё чакламын. Гурт школаос нош пиналъёслэсь нуназе сиськонзэс но дунтэматыны тыршо. Кияса ёросысь Удьяди шоръёзо школае вуылӥз Светлана Пикулева. Кубиста, картошка, кешыр. Ӟеч кузёлэн бакчаяз сямен ик сыръяса будо Удьяди шоръёзо школалэн азбараз. Пиналъёс но, дышетӥсьёс но тулысысен бер сӥзьылозь соос котырын выро. Мертто, киськало, утялто. Тодо угось, ваньмыз со асьсэлы. Со бере ваньмыз столовое мынэ нылпиослы, сиёны мынэ бере, нылпиос сое валало, анай-атайёс но валаны тыршо. Соин ик гужем ӵоже бакчаын ужало нылпиосмы, дышетӥсьёс ужаськомы. Техперсоналэз но поттӥськомы кулэ луэ ке. Тани со кубиста мертто кутыроз, ӵаляк-ӵаляк мертыны кулэ ук, пока куазь тупа, ӵаляк мертыны кулэ, техничкаосмы но юртто, поваръёсмы но юртто. Бакча ужлэсь палэнэ уг кылё пиналъёс но. Гужем практиказэс соос школа бакчаын ортчыто. Котькудӥзлы вормемезъя уж шеде. Со понна школа администрация анай-атайёслэсь соглаш луэмзэс куроно луэ. Обоос лэсьтӥськом, ну, писпуосты кураськом, ну, пичиос будо но, ву кисьтаськом. Удьядиослэн зэмос данъяськонзы — теплицазы. Зэм, пиналъёсты отчы уггес лэзьяло. Ньылетӥ арзэ ини теплицаын кузёяське одӥг адями. Приусадебный участок вань али, а ведь отын милям картошка но будэ, а ведь кешыр но будэ, то кушман но, озьы ик кияр но гужем мерттыло ачиязы, а ведь таизэ уже тани вазьлыгес кариськомы ми тани тӥез, и берлыгес кариськомы. Умой ук тани апрель толэзе мерттэмын, майлы уже вань милям кияръёсмы. А сентябре опять, сентябрь, октябрь, даже ноябрёзь кыстӥськыны быгатэ, тани милям отын отопленилэн кошке колодецез, и вот со колодецез учком но, отысь шуныт потэ. Мукет школаосын обед шорлыдын 50 манет котыр усе ке, удьядиослэн со 15-ысен 20 манетозь сяна уг луы. Ӝӧк вылзы ческыт но узыр. Бер сӥзьылозь уг бырыло турын-куар, али гинэ убо вылысь ишкалтэм емышъёс. Нош таза пинал, кызьы тодмо, визьмо пинал. Светлана Пикулева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Чаклаське, нылпиос» нимо акци кутскиз Удмуртиын. Со арлы быдэ та вакытэ радъяське. Кун автоинспекциысь ӧнерчиос школаос вӧзысь сюрес вамен выжон транспорт дугдылон интыосты, сюрес вожвылъёсты нимысьтыз чакласа возё. Акцилэн валтӥсь ужпумез — нылпиосты шудтэм учыръёслэсь утён. Водительёс дышетонъя учреждениос пала матэктыкузы ичигес ӝоглыкен мыныны кулэ. Нылпиос угось чакламтэ шорысь азязы потыны быгатозы, сылӥсь автомобиль сьӧрысь яке адскымтэ интыысь. Соин ик водительёс котькуд дугдыны дась луыны кулэ. Кылем арын куарусён но коньывуон толэзе кык пиналъёс сюресъёс вылын бырыны шедизы. Туннэ Ижкарын эмчиен поръян ужрад нош ик ортчоз. Мылкыд карисьёсты возьмало Киров нимо паркын. Таяз радэ пумиськон сӥземын луоз холестеринлэн пайдалыкезлы но уродлыкезлы. Эмчиен поръян ӵектос Ижкарын улонэ пыӵаны кутскиз туэ тулыспал толэзе. Со толэзяз кык пол радъяськылэ. Отчы пыриськыны быгатэ котькуд мылкыд карись адями. Сюлэмшугъяськытӥсь юанъёсылы валэктонъёс басьтэм сяна, ужрадэ лыктэмъёс вирзӥбетсэс эскерыны, тазалыкез юнматӥсь зарядкае пыриськыны быгато. «Калыкъёс трос, шаермы одӥг» — таӵе нимын мерлыко рекламая вожвылъяськон ялэмын. Элькунысь йӧскалык политикая министерство ивортэмъя, ужрад ортче Россиын улӥсь калыкъёслэсь кусыпъёссэс юнматон но лулчеберетъёссэс азинтон нимысьтыз федерал кун программаосын. Конкурслэн валтӥсь ужпумъёсыз — эшъяськыса но тупаса улон мылкыдэз егитъёс пӧлы вӧлмытон, йӧскалык кусыпъёсты юнматон. Ӵектосъёс быдэстэмын луыны кулэ видеоролик яке суреда амалъёсъя. Шаерамы 130-лэсь трос пӧртэм выжы калыкъёс уло. Озьыен, сомында ик пӧртэм кырӟанъёс, эктон гуръёс чузъясько. Но улон азинскемъя вылесь но вылесь ужпумъёс кылдо. Ваче тупаса улон валамтэосын медаз саптаськы шуыса, ваньзэ азьвыл ик чиньылтыны, дырыз дыръя сэрттыны-пертчыны кулэ, шуо ӧнерчиос. Угось сэрттоно-пертчоно ужпумъёс туннэ но вань. Но пусъемон соиз: йӧскалык огазеяськонъёс туннэ но, азьланяз но огкылысь ужаны дась луэмзэс верало. Котькуд гурт уг быгаты данъяськыны музейлы висъям нимысьтыз юртэныз. Калыкмылэн ортчем историезлы сӥзем экспонатъёсты ӵемысь интыяло школаосын яке лыдӟиськонниосын. Алнаш ёросысь Ӟатча гуртлы та ласянь удалтӥз. Соослэн «Вашкала выжы» нимо музейзылы висъязы кык этажъем корка. Ӟатчалась музейлэн усьтӥськем дырысеныз ар но ӧз ортчы на, но калык пӧлын солэн даныз вӧлмемын ни. Егитъёс усьто асьсэлы вашкалаосмылэсь улэм-вылэмзэс, арлыдоос пинал дыразы берыктӥсько кадь. Музейлэн кузёез Ирина Федотова котькуд тунсыкъяськисьлы вашкала арбериослэсь кутӥськемзы сярысь валэктыны дась. Тани таӵе арбери борды биняло вал сӥньыс. Удмуртъёс туж чакласькыса ужаллям сӥньысэн. Одӥг сантиметрзэ но арам ӧз карылэ. Каждой дэремлы, пиосмурт-а, кышномурт-а, ковёрлы-а, вылэм таӵе мерказы. И тодо вылэм ини, кӧня кулэ татчы биняны, сӥньыс биняно ведь. И таин уже мертало. Тани биняло соос тазьы но. Котькуд экспонат музее лыктэмъёслы ӧсъёссэ усьтэ ортчем дауръёсы, дышетэ дунъяны вашкалаосмылэсь ужаны быгатэмзэс, паймытэ соосын малпам арбериосыныз. Ну, туж яра мыным та, туж яра, воксё мон адӟылэме но, пожалуй, ӧй вал на, милям таӵе музейёсмы ӧвӧл дак. Туж яра ини, туж умой. И тӥни даже это, укватъёс но, мар но, карнанъёс но вань, а табере озьы ӧвӧл ни, по-современному. Но та манерез ӧвӧл кушто но, всё равно та музей бордын воземды туж умой. Калыклэн тазьы верамез Ирина Федотова понна туж дуно, угось музейзэ усьтонлы трос кужымзэ сётӥз. Мон образованиме басьтӥ, высшее образование басьтӥ Елабугаын. В основном милемлы веразы, дышетӥмы бигер историез ведь. И дипломме басьтэм берам ӧжыт возьытгес луиз Удмуртиям бертыны. Ведь уг тодӥськы удмуртлэсь, удмурт калыклэсь историзэ шуыса. Табере Ирина Анатольевналэн кизем кидысэз синмаськымон пушйиз. «Вашкала выжы» нимо музей Алнаш ёрослэн эшшо одӥг чеберлыко тодметэзлы пӧрмиз. Светлана Кибардина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна иворъёсмы ваньмыз. Нуналды тунсыко мед луоз. Ӟеч луэ.